imeneyi ndi kasina kwabwera disaster imeneyi imene tikuyonera munda uwu chimanga chasesa ndaphulika madzi apa nyumba ndimene mukuoneramu zimyala zimene zimakokoloka kuchoka mphiri zimyala zake usakhala zamasewerayi ndimene tikuoneramu apa anthu anapanga encroach kwambiri nkhalango anaduladula mitengo anayisandutsapo munda ndimene tikuoneramu. Ili ndi phiri la Zenza madzi amachoka mmenemu apa pali distance almost 50 meters imene madzi asesa miyala ndimene mukuyoneramu. Asal